Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala Ibnu Abbasin lan dawuh sapa Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, ahli tafsir dari sahabat ini, radhiyallahu taala anhuma, dawuh kunu rabbaniyin, ana sira kabeh iku wong-wong sing bersifat mendidik, rabbaniyin. Iki diambil dari ayat ning surat Ali Imran. Ulama sing padha aris itu lapang dada, fuqaha sing padha pinter-pinter terutama dalam ilmu agama. Wa yuqalu lan den ucapake apa ar-rabbani iku allazi yurabbin nas, wong sing ndidik ya allazi annasa ing manusa bisigharil ilmi kelawan cilik-cilike ilmu qabla kibarihi sadurunge gedhe-gedhene ilmu. Kita itu biasanya hanya menerjemahkan Rabb itu dengan Tuhan. Dan itu kadang-kadang kita tidak jelas Tuhan itu piye. Ya Rabbi, ya Tuhan kami, ya Tuhanku, gitu kan. Di Allah itu, Tuhan kita itu disebut Rabb karena ada sifat mendidik. Mendidik yang bertahap. Dari mana kita tahu? Ya dari utusannya. Kita nggak bisa langsung utusannya. Utusannya itu memberikan ilmu sesuai dengan ajarannya, didikannya, pendidik agungnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak punya guru, tidak pernah sekolah, tidak pernah ngaji, tidak pernah sekolah. Gurunya langsung Allah taala. Yang mendidik Kanjeng Rasul adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bertahap, dan itu lalu kemudian dijadikan semacam metode dari pendidikan menurut Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nek didik bocah cilik ngono kuwi ya kudu sesuai dengan cara berpikir anak kecil. Ada yang tingkatannya baru PAUD, tingkatannya TK, baru SD, itu harus berjenjang begitu. Itu apa namanya? Seperti Allah Ta'ala sendiri memberi contoh itu mulai dari tanam-tanaman, tunas sampai menjadi besar, dari manusia bayi terus kemudian terantanan tidak terusnya sampai berdiri, dan itu diberikan ilmu sedikit-sedikit. Nah, Ibnu Abbas iktibas mengambil dari ayat firman-Nya Allah kunu rabbaniin itu, jadi kita diminta supaya seperti Allah sifatnya mendidik itu. Jadi jangan tergesa-gesa. Kalau kamu jadi guru misalnya, jadi dosen, jadi kiai, untuk mendidik anak-anak didik itu jangan mbok premakno awakmu dhewe. Jangan aku ini paham, ini kok gak paham-paham. Itu lain. Kita harus, makanya ditambahi MPN Sayyidina Ibnu Abbas ulama. Ulama itu halim itu. Halim ulama. Halim itu
lembah mana, aris, tidak marahan. Kalau lapang dada. Kalau ada anak didik yang kurang paham ya disabari. Ojo kok terus mbok tempiling, ya. Bocah kok dedeling ini waboki tambah duwedel. Ya, harus jadi robbani, betul-betul mempunyai sifat pendidik yang lapang dada, yang tahu jenjang-jenjang pemberian ilmu itu. Ini kalau kamu diharapkan oleh Ibnu Abbas seperti itu. Jadi pendidik kalau mau mengajarkan ilmu ya dari sedikit demi sedikit. Jangan terus langsung wah iso mutah-mutah ku anak didiknya. Ya. Kepada dai-dai, mubalek, ustadz-ustadz itu juga harus tahu ya. Jangan apalagi itu kalau di depan umum itu kan orangnya enggak karu-karuan itu. Macam-macam. Ada yang tingkatannya SD, tingkatannya SMP, tingkatannya Sanawiyah, tingkatannya Aliyah, tingkatannya perguruan tinggi. Wong umum. Nah iku sing mungkin sing iki nyandak, sing iki gak nyandak, sing iki tangkapannya salah. Makanya semrawut. Seperti yang sekarang kita semrawut. Ana sing nangkep ilmu itu ndak bener terus di siar-siarno meneh ambingi wong akeh. Itu yang terjadi karena tidak mempunyai sifat robbani, tidak mempunyai sifat hilm. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak ada yang lebih baik daripada contohnya Kanjeng Nabi Muhammad. Al khairu kullu fittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul itu ngendikan dengan siapa? Itu pengendikannya tidak sama. Bahkan beliau sendiri menasihati khatibin nas ala qadri uqulihim. Omongi ujari orang itu sesuai dengan tingkat kadar penangkapannya, pemikirannya, akalnya. Khatibin nas ala qadri uqulihim. Dan dia baru timik-timik terus kamu kasih yang berat-berat, wah iso gendeng ya itu. Dan itu bekal dasarnya adalah khilm. Kamu harus mempunyai khilm, dada yang lapang supaya kamu bisa menerima kekurangan-kekurangannya orang-orang yang di bawah kamu. Nek kowe kangelan gak sabaran nyuwun mbek Gusti Allah supaya diparingi rahmat. Rahmat itu penting. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bisa berlaku begitu kepada umatnya, lemah lembut, tidak ngamuan, memaafkan orang, itu karena mendapat rahmat-Nya Allah. Aku wis bolak-balik cerita nek rahmat itu kunci. Kanjeng Nabi mendapatkan sifat yang itu karena rahmat-Nya Allah. Fabima rahmatin minallah lintalahum. Bisa lemah lembut. Kok Kanjeng Nabi ku lau kunta fadzan ghalidhal qalbi lam fantu min khalid. Itu jelas. Kanjeng Nabi yang gantengnya begitulah. Tapi kalau dia keras, kejem, pasti orang lari semua. Tidak seperti sekarang yang terjadi. Semua orang datang kepada Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi lembah manah, lapang dada, lembut. Ya. Kalau ada yang salah
dimaafkan, kalau ada yang berdosa dimintakan ampunan oleh Allah. Sesuai dengan ajarannya Allah, didikannya Allah. Fa'fu anhum, maafkan mereka, wastaghfir lahum, dan mintakan ampun mereka. Tapi jangan lupa juga wasyafirhum fil amri. Ajak rembukan mereka. Karena dengan mengajak rembukan orang yang di bawah kamu, murid kamu, anak didik kamu, itu mengangkat mental mereka. Wah, aku dianggap PN guruku. Itu. Jadi tidak hanya doktrin. Itu aturannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek gak iso ngono njaluk rahmat mbek Gusti Allah. Nabi Khidir iso ngono iku ya mergo rahmate Gusti Allah taala. Itu kan ketemu dengan Abduna diparingi atainahu rahmatan minna. Babu yata'ahadu ashabahu bil mau'izati wal ilmi kay la yamfiru. Bab yata'ahadu. Yata'ahadu ini maktu. Yata'ahadu jadi menyabari itu yata'ahadu as-sahabah radhiyallahu anhu. Terus menerus di hari ini dinasehati, sesuk dinasehati, terus mriki yata'ahad apa niku. Terus merdi sahabate bil mau'izati kelawan mau'izah nasihat wal ilmi lan ilmu kae layam firu supaya ora mlayu. Ini juga metode pendidikan lagi ini yang dilakukan, dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ta'ahad itu tidak diberikan secara kalau nasihat terus diberikan berkan enggak, tapi ya ta'ahad. Ada waktu-waktu. An Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud kana nabi wana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yatakhawwaluna memberikan pesenggangan angel bahasa senggang. Jadi Kanjeng Nabi itu tidak terus saja buat kayak ilmu itu terus, tapi kayak senggang. Jadi sekarang dikasih, besok tidak, besok lagi itu kesenggangan. Memberikan senggang. Apa cara Jawa nih? Mesti ra iso diketop-ketop ngono iku. Itu ya takhawwal itu. Tidak sekaligus gitu, tidak sekaligus, tapi ada senggang-senggang. Mulane teruse ya takhawwaluna bil mau'izati lan mau'izah. Mau'izahnya itu selalu ada kesenggangan fil ayyami dalam pira-pira dina. Kenapa? Karahatas sa'amati krana menghindari kebosanan alaina ing atase kita. Karena tidak suka Kanjeng Nabi itu sahabat-sahabat murid-muridnya itu bosan karena setiap hari kok ngaji terus esok sore bengi terus ngaji terus belenger. Jadi Kanjeng Nabi metodenya pakai senggang. Hari ini besok tidak, hari ini jadi seminggu sekian kali ada prainya 2 hari apa gitu Kanjeng Nabi itu. Kenapa? Supaya tidak bosan. Ini metode. Wah, itu ora gak ngalim-ngalim. Ya buktinya sahabat-sahabat ngalim-ngalim ngono kok.
Kamu jejali orang itu, kamu jejali ilmu terus pirang-pirang gak sedeng wadahe ning kene iki. Utah kabeh malah. Kalau pakai metode ini masuk dengan baik masuknya. Karena orang itu mempunyai sifat jenuh, sifat bosan. Sa'amah itu kejenuhan. Makanya ada yang namanya rekreasi. Itu sebetulnya kan menghilangkan kejenuhan. Orang-orang yang mengkuto-kuto itu ada waktu khusus untuk rekreasi. Biasanya terus akhir pekan, lencer gitu. Biasanya ketemu wong terus yang kebun binatang, ben ketemu kethek. Nah. Ada gilir gumantinya kondisi itu membuat orang tidak jenuh. Kanjeng Nabi itu ya begitu, cara mengajar sahabat-sahabatnya itu tidak terus sekaligus dijejalkan. Lah ilmune Kanjeng Nabi semono akeh, jejalno langsung itu. Blokek-blokekno wong. Makanya dikai waktu-waktu, ada kesenggangan-kesenggangan supaya tidak bosan. Mauidhah juga gitu. Balik kok mauidhah hasanah terus saya itu bosan wong. Bosan. Akhirnya wong ngrungokno mauidhah hasanah ora mergo ngrungokno mauidhahe tapi mau golek ganjaran ya. Golek ganjaran teko dok wis langsung turu iku ora golek ganjaran. Lah nek teko dok melek mendelik iku berarti ndekne golek ngilmu, golek pengajian, teko wis mapan. Kok lenggemu niku lho. Enak iki ana sendenane. Jadi ngaji ku golek sendenan. Jadi ketara niate wis katok. Ya mergo iku orang yang mempunyai sifat jenuh. Mulane khutbah Jumat bareng kok aja dawa-dawa. Karena setiap minggu sekali ya. Setiap minggu sekali kok dawa-dawa. Sakake khotibin. Kentekan bahan. Ini didawak-dawakno entek bahane sesuk balani neh ngono diditeni wong. Bar iki mesti ngomong neraka ngono. Babul ikhtibat fil ilmi wal hikmah. Banyak kata-kata sing terjemahane angel ini karena mungkin karena keterbatasan kita terhadap kosakata atau karena kita kurang buka-buka kamus. Tapi atau memang karena bahasa kita yang kurang kaya untuk ngeladeni bahasa kaya seperti bahasa Arab itu. Ya takhawwaluna. Kowe kebingungan maknane. Meskipun kamu ngerti, paham maksudnya, tapi kamu nggak bisa mengucapkan dengan kata-kata Indonesia itu apa ya? Mestinya kudu enak. Masa wong Arab bisa mengucapkan kita ndak. Emangnya sana manusia sini rodok gak pati manungsa. Padha. Ya itu soal bahasa. Ya ta'ahad. Mau ya ta'ahad itu hampir seperti ya takhawwal itu. Saiki ikhtibat. Babul ikhtibat fil ilmi wal hikmah. Iku mbok maknai gairah. Ya isa mbok maknani semangat. Tapi asline ikhtibat itu hampir seperti meri tapi yang tidak negatif. Gak negatif. Jadi kowe golek ngilmu kepengin apa? Aku kepengin kaya kiai kok lho. Jadi kamu menginginkan sesuatu yang kamu sukai. Jadi kepengin jadi dokter. Terus kowe mlebu ning fakultas kedokteran. Kepengin apa? Kepengin kaya dokter-dokter itu. Nyekel tangane wong 35.000 ngono. Aku kepengin kaya kiai kok lho.
itu ikhtibar. Lah nek beda dengan iri, dengki, hasud, nek hasud gak ngono. Jadi kowe kepengin kaya wong iku tapi wong iku supaya ora kaya wong iku. Jadi ana wong sugih kowe kepengin sugih kaya wong iku, tapi wong iku ben melarat. Ini hasud jenenge. Jadi kowe ndongakno muga-muga ndekne melarat aku sing sugih. Iku apa jenenge? Dengki, rai, hasud. Nek iktibat ora hasud, dia tidak menginginkan orang yang mendapat nikmat itu hilang kenikmatannya, tidak. Tapi dia kepingin seperti nikmat yang dimiliki orang itu. Pengen jadi alim, pengen jadi pemimpin. Iktibat. Nah, iktibat fil ilmi wal hikmah itu ingin seperti orang-orang yang punya ilmu, orang-orang yang mempunyai hikmah kebijaksanaan. Wong kok ngerti ngono ya, Masya Allah. Paham Quran seperti itu. Orang kok paham sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan bisa melaksanakannya, mengamalkannya seperti itu. Saya kok kepengin seperti itu. Itu iktibat. Ya. Beda karo kancam dadek dikongkon dadi imam terus kowe ora trimo mestine aku sing dikon dadi imam iki. Wong ning pondok pinter aku. Nek gawene nambal ning aku. Saiki ngomong udah bento kabeh. Gak iso ngerti wong pinter mbek ora. Mestine aku sing dadi imam. Iku hasud. Dia ingin supaya dia gak jadi imam, kowe sing jadi imam. Bedakna ini dengan iktibat ini. Saya ingin punya ilmu, punya hikmah seperti dia. Dia mau kepengen ngono ae. Tidak ingin supaya dia jadi goblok ndak. Iso piye wong wis kadung pinter. Qala Umar bin Khattab, ngendika sapa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tafaqqahu. Nah ini sing wingi tak kandak-kandakan. Tafaqqahu qabla an tusawwadu. Belajarlah kalian ngajiyo sira, sinau sira kabeh qabla an tusawwadu. Carilah ilmu kamu sekalian qabla an tusawwadu, sadurunge yen kadung didadekno pimpinan. Mbiyen elingku ning gone logone TPI ku ana iku. Ana enggak asal? Enggak ana yang sing ilangno iku. Ana. Ana. Ta'al tafaqqahu qabla an tusawwadu. Kowe pinter sik, gampangane ngono. Kowe pinter sik. Dereng pinter ya ngaji, sinau sik. Soale engko nek wis kowe kadung dadi pemimpin, mergo wong iku rae mok dari lahiriah saja. Kowe ndelok kowe kok genemanmu kok fasih ngono. Kowe enake ngono. Wong menyangka kamu itu yang alim banget. Terus kowe didadekno pimpinan. Wis dadi pimpinan itu kamu malu belajar itu malu terusan. Wis diundang ustaz masuk ngaji. Ana ustaz ngaji itu. Wong ana sesama ustaze pidato ini pura-pura tidur kok. Mergo kuwate nek diarani kulaan. Lah, ustaz-ustaz iku nek ngrungokno ustaz liyane pura-pura tidur, gak turu tenan. Mergo nek ndek melek kok ketok memperhatikan, oh iki ngaji kulaan iki. Kuwatir dituduh. Mulane kowe ngalim sik ta, belajar sik, tafaqahu, pinter sik. Engko lagi enak. Ini salah strategi orang. Wah iki soalnya dawuh Kanjeng Nabi iku balighu anni walau ayat. Aku padahal wis duwe 2-3 ayat. Memahami dawuh enggak paham. Walau itu dia enggak paham.
Kon nyampekno sak ayate kon nyampekno kok. Lah aku padahal duwe 3. Duwe ayat 3. Lain sakartum. Wa tasimu bihablillah. Terus diomongno ning dindi terus. Lah nek wis kadung kowe iku diangkat dadi pimpinan. Kowe arep ngaji piye sik? Isin, mau ditakoki ae. Ora jawab ya isin kok. Kadung diundang ustaz. Ustaz, mulane delok tanya jawab antara hadirin be ustaz. Wah, ono jawabane terus. Gak ono sing nolak. Mbok sak tumpuk kene mbok takoki apa ae soal agama, soal sosial, politik, budaya dijawab kabeh. Ngawur cek ora urusan. Pokoke jawab. Karena isin nek ora jawab, wis kadung di dosok ngarep ngono kuwi. Isin. Meh ngaji isin. Lah ini kacau nek isin. Wis sahabat Umar ini luar biasa. Sahabat Umar itu kayak untuk ilham itu. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam njuluki sahabat Umar kayak muhdas. Jadi ada orang yang mendapatkan semacam ilham dari Allah Ta'ala. Ini pengendikan sahabat Umar itu kan bagus-bagus gitu. Tafaqahu qabla an, berdasarkan pengalaman ya iya, berdasarkan jadi muridnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang paling dekat ya iya. Beliau banyak sekali pengendikannya sahabat Umar yang dikutip orang-orang yang jadi viral karena memang bagus sekali uannya, seperti hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, itu beliau juga. Saiki tafaqahu qabla an tusawwaju. Iki penting mbok catet sing gedhe ning gone bukumu. Aja ngantek kowe terlanjur diangkat dari pimpinan terus kowe arep ngaji neh wis sungkan. Itu untuk mengaji sampai cukup untuk misalnya jadi ustadz, cukup untuk jadi kiai. Kiai itu juga kiai apa dhisik iku ya ana aturane kowe karek kepinginmu dadi kiai apa. Kiai sing nyuwuk tok apa sing embekan mulang turutan, kalau dhewe kiai juga iku. Apa kowe kepengin kiai sing mumpuni, itu tergantung kesabaranmu di dalam tafaqquh fiddin. Mungkin kowe mau kepengin kula niku sederhana mawon. Pengen kula niku dadi mudin. Ya, itu gampang iku. Ora usah suwe-suwe ngaji kowe ning kene ya. Ora usah. Nek kepengin mau mudin ngono piye carane tahlilan, ya, carane ngedusi mayit tak beturte. Itu gampang itu. Bulanan ndak usah tahunan. Karena aku pengen bisa menguasai. Sekarang itu kan banyak sekali. Wong wis kadung didadekno pimpinan. Niku ndagel cara telone ndagel. Mateng ora mentah ora. Dipangan ya gak enak. Makna weteng mules. Dirungokno gak enak. Tapi ndekne kudu ngomong. Terus kadung dikai mikrofon. Wis kadung dikai mikrofon, ya kudu ngomong. Ini payah. Nek ditakoki iso jawab kabeh. Iku ciri-cirine niku lho. Ciri-cirinya orang yang terlanjur didadekno pimpinan belum berilmu itu nek ditakoki mesti jawab. Iso jawab kabeh. Itu ciri-cirine ditani ae. Ana wong ditakoki apa ae kok iso jawab. Berarti waulo ngono ae. Sebab orang yang ngerti tenan itu tahu ini saya kuasai, ini tidak.
Mane Imam Ahmad kan ngendika la adri minal ilm. Dia mengatakan tidak tahu itu ilmu. Jarang orang yang mengatakan aku tidak tahu itu karena tidak ngalim. Jadi ini tulis yang gede kayak garis bawah. Aja ngantek kowe engko wis dadekno pimpinan. Kadang-kadang jadi apa? Rais Suriah. Kowe dadekno Rais Suriah ditakoki perkara Basul Masail nunak-nunak buka kitab gak iso bar kowe. Ini kiai-kiai do membahas, wah ini rada sulit ini, mauquf serahkan aja ke Rais Suriah. Kowe Rais Suriah kowe. Piye jajal? Ya saya ikut yang lain sajalah, mauquf. Dilokoi. Meh ngaji nah ya wis ora pantes dadekno Rais Suriah kok ngaji ki piye. Itu juga termasuk ilmu-ilmu yang lain ya. Ilmu agama, tapi yang terpenting kan ilmu agama. Ilmu agama. Karena ilmu agama ini penting sekali sehingga harus betul-betul tafakuh orang itu. Kalau tidak ya sudah jadi orang awam sajalah ngrungokno pengajian saja. Ayah nek kadung diadekna. Babu fadli man alima wa 'allama. Bab keutamaane wong yang ngerti dan mengajarkan ilmunya. Ngerti itu mempunyai ilmu. Kamu asalnya tidak tahu, terus kamu tahu. Kamu ta'alama, terus alima, terus allama. Mana ya? Kowe mendapatkan ilmu, lalu kamu ajarkan kepada orang lain. An Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala andika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam masalu ma ba'atsanillahu bihi minal huda utawi tepaning barang ba'atsani kang ngutus ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma minal ilmi saking ilmu minal huda saking pituduh wal ilmi lan ilmu iku kama salil ghais kaya dene udan al kasiri sing deres asoba sing ngeneki ya ghais ardon ing tanah ing bumi fakana minha mongko ana iku minha setengah saking ardon nakiyatun apa tanah sing resik bersih qabilat sing iso nampa ya ard sing nakiyah mau almaa ing banyu fa ambatat mongko nukulake ya nakiyah mau tanah sing nakiyah sing resik mau nukulake alkala ing suketan wal usba al-kasir lan suket sing akeh. Maknane kok meh padha ngono ya. Kalak itu untuk menunjuk kalau kamu bicara kalak itu ya rumput. Rumput apa saja. Tapi kalau al-usb itu rumput yang hijau itu, yang segar-segar itu.
Biasane kowe nek ndelok rumput sing ora seger iku ora mbok anggap rumput. Rumput itu ya sing ijo-ijo, usbu. Tapi sebetulnya sing ijo apapun sing sudah garing itu namanya kalak juga. Karena wedhus ya doyan kok, sapi doyan. Najan sing kering itu. Al-khala. Bahasa Arab itu sugahe kaya ngono. Ana ghanam itu segala macam wedhus, tapi ana sing ad-dha'nu. Dha'nu wedhus kibas ana. Al-khala itu rumput secara umum, wal usbu itu yang ijo. Wah, gitu. Wa kanat minha lan ana iku minha saking ardon mau apa ajadibu tanah-tanah sing gersang amsakat ngeker iya ajadib almaa ing banyu ngeker tapi ra iso nukulno fanafa Allahu mongko memberikan manfaat sapa Allah biha kelawan ajadib annasa ing manusa. Manfaatnya apa? Fasaribu, mereka bisa minum nas. Fasaribu mongko ngombe ya nas. Wasakau lan nyirami. Kalau ndak minum ya nyirami, ya nas. Wazarau anso tandur butuhkan air irigasi. Irigasi dari mana? Dari air yang dikeker oleh tanah ajadib tadi. Wa asabalan ngenai ya ghais minha saking ard taifatan ing sepantan ukhra sing liya. Innama hiya angin pestine ya taifah ukhra iku mok kianun tanah datar. Tanah kian itu tanah sing datar atos. Datar atos. Biasa ana sing maknani tanah rendah. Jadi maksudnya tanah rendah itu tanah sing rata tapi atos. Mulane diterusno la tumsiku ma'an ora iso menyerap ya kian ma'an ing banyu ndak bisa menyerap air wala tumbitu kalaan lan ora iso nukulake ing rerumputan sesuketan aku mau maknani suket ambek sesuketan rumput dan rerumputan tidak bisa nukulna rerumputan. Padahal kau tadi mengkono mau iku masaluman tepaning wong fakuha sing pinter ya man fi dinillah yang menguasai ilmu agama ne Gusti Allah taala. Wa nafa'ahu lan manfaatake sapa Allah ing ing barang ba'asani sing ngutus ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bi kelawan gawa ma fa'alima mongko ngerti sapa man wa 'allama lan mulang sapa man. Terus ana meneh sing wa masaluman lan tepaning wong lam yarfa bidzalika ra'san sing ora ngangkat babar blas ya man bidzalika kelawan ngilmu mau apa sing tak gawa saka Allah mau ra'san ing sirahe walam yabbalan ora nampa sapa man hudallahi ing pituduhe Gusti Allah allazi ursiltu kang diutus sapa ingsun bi kelawan gawa ladzi hudallah. Ini penting ini ya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu membawa ilmu yang untuk kehidupan kita, ilmu yang paling penting,
ilmu yang datang dari Allah Subhanahu wa taala yang kita sebut sebagai kadang-kadang kita sebut ilmu agama. Sebetulnya itu ilmu tentang kehidupan kita dunia akhirat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diibaratkan Kanjeng Rasul seperti air hujan. Air hujan yang datang ini membawa pengaruh ketika mengenai tanah ini membawa pengaruh yang berbeda-beda. Lihat-lihat tanahnya. Lihat-lihat tanahnya. Ada tanah itu yang bisa menyerap air dan bisa menumbuhkan tumbuhan. Ada yang bisa menyerap air tapi tidak menumbuhkan tumbuhan. Ada yang sama sekali tanah itu tidak menyerap air, tidak menumbuhkan. Ada tiga kondisi tanah ini oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijadikan tamsil metaforanya orang yang menerima ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang mengetahui ilmu itu, menerima ilmu itu karena dia memang mencari ilmu itu. Menyerap ilmu itu dan kemudian diajarkan. Itu bermanfaat untuk dirinya sendiri dan bermanfaat untuk orang lain. Ada umat itu yang mendapatkan ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dia tidak mengamalkan ilmunya. Tapi karena dia mengajarkan ilmu itu, maka orang lain yang mendapatkan manfaat dari ilmu itu. Dia sendiri tidak dapat manfaat, orang lain dapat manfaat. Seperti air yang terserap ke tanah, meskipun tidak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, air ini bisa menjadi sumber untuk sumur, dibuat minum orang, untuk nyiram-nyiram jadi irigasi terusna. Itu. Ada yang ketiga ini karena sombongnya bukan main, tanah ini tidak mau menyerap dan tidak menumbuhkan. Ada orang itu. Mulane kok ana ilmu itu apa iku kuatnya yang bagus itu. Yang intinya itu kamu kalau mencari ilmu itu kamu harus merendah. Karena ibaratnya ilmu itu kayak air itu. Kayak air. Air itu tidak seperti api, berlawanan dengan api. Kalau api itu karakternya naik terus. Mbok tutupi naik ini. Dia enggak ke bawah, terus naik. Mbok tutupi ya terus begini. Nah, buka munggah terus. Itu api asap. Tapi kalau air yang ditamsilkan dengan ilmu ini karakternya mencari tempat yang rendah. Mbok sing dhuwur kono, dia mesti mengisor ya. Golek tempat supaya dia ke bawah. Ning tekan kene kono mbok jagangi nek dia masuk ke dalam. Itu karakternya ilmu seperti itu. Biyen aku tahu tak critakno. Aku biyen nalika mondok ning gone Krapek iku mau cerdas banget. Cerdas sampai wong ngarani aku laduni. Saking cerdase. Jadi aku sekolah ning kene ana kelas liyane, kelas di atas saya itu. Sini kelas saya. Mau di aling-alingi dinding hardboard. Saya dengar itu. Aku bisa paham situ dan dapat ilmu dari sana dan saya paham dengan yang di sini. Begitu saya dengar atau membaca apal. Itu istimewa. Jadi aku mendengar orang membaca kitab, saya hafal. Saya membaca,
apa. Maka pada waktu itu saya cilik dhewe, nang sekelas itu saya kecil dhewe. Jadi melete. Ngerti nek wong do ngrasani aku tambah seneng ra karuan. Iku bal-balan badminton gak tahu sinau kok. Aku tambah sinauku ndelik. Jadi nek sinau malah ndelik ben darani pancen gak sinau blas. Ngantek ana ustaz iku sing mangkel karo aku mergo nek mulang ora pati tak rungokno. Terus aku dihukum sesuk kudu setor bet alfiah 50. Aku lali eling-eling wis arep mangkat sekolah iku. Terus tak apalne mulai kegodaan tekan sekolahan pas untuk 50. Ya. Wah. Tambah mangkel-mangkel guru-guruku tambah mangkel ya. Mergo aku tambah melete. Dan guru-guru nek bar nerangno. Udah paham semua ini pertanyaannya? Udah, Pak. Silakan garap. Yang sudah selesai boleh keluar. Iku aku terus langsung nyerahno. Sudah jadi. Ndekne mau sadurunge nerangno iku nulis iku wis ngerti aku maknane pertanyaan ini. Tanane cara Arab tapi diterjemahno bareng karepe piye. Mbok langsung ae cara Indonesia. Tanane cara Arab terus engko diceritakno mbekan muridé. Ini maksudnya gini. Lah aku enggak harap jawabannya. Begitu ndekne muni yang sudah selesai boleh keluar, langsung keluar. Wong-wong yo, aku seneng aku. Kowe kok arek ngowoh kabeh iku aku seneng era karuan. Tiba-tiba suatu hari iku aku kelas 1 sanawiyah. Akhir kelas 1 sanawiyah, tapi aku kelas 2 sanawiyah barang kuwi wis iso aku. Karena ya mau krungu. Mbek kiai-kiai ali malah ana guru sing gak mlebu aku dikongkon mau. Ya kowe arep ndi? Badhe sekolah. Ora kowe mulang sik. Lho kula niki badhe sekolah. Iya, aku kan kiaimu, kowe mantun aku. Saiki ku ana gurune gak teko genteni. Mateng aku. Lho kelas 1 sampe kon mulang. Mergo aku ya iku mau terkenal iku mau. Tiba-tiba suatu saat iku aku ora trimo kitab. Koran niku gak iso paham. Koran Indonesia ya. Iso diwaca tapi gak iso mudeng. Iki apa maksudnya? Belas gak iso mudeng. Wis ora paham apa-apa maca kitab ilang kok. Antek mulai sing ora balik iku. Dadi aku iki drop-outan kelas 1 sanawiyah. Ngerti dunungane ini baru terjawab pertanyaan saya kenapa kemudian kecerdasan saya hilang sama sekali. Aku kan nganggur ning kene iki. Dadi sungkan dhewe to. Bapake kiai mulang santri kok ndekne kok nganggur bal-balan tok. Akhir aku melok ngrungokno ngaji. Ngaji melok ngrungokno. Suatu ketika ngamuk jadi Allah yarham abah itu ngaji namprin gak iso ngamuk medeni wong. Ora ngamuk ae wis medeni wong. Ngamuk. Ilmu ngono. Kowe iku dadi ana bocah ora ngaji mergo ndelok bioskop. Sesuke wah kowe gumedhe mongso ngerti
kowe iku gemedhe ora trima karo aku kiaimu, tapi karo kitab iki, karo mualife. Muamuk. Man takabbara madu Allah. Pasti ilmu iku kaya banyu. Goleki wong sing ning isor. Ya kudu nek kowe ning dhuwur kok gak entuk banyu, gak entuk ilmu. Wah iki aku batinku iki kaya ngomongi aku iki. Wah ketunku ora karu-karuan iki mergo iki mletehku iku sing ngilangno cerdas ya. Batin aja aku mbiyen kok gak mleteh ngono ya. Iso laduni tenan aku. Wetune ora karo. Wis gak iso balik kaya mbiyen gak iso. Langsung kontan goblok itu langsung. Buat cerdasé ngono iku iso goblok lak sakal. Iki ngene diteni iki. Hati-hati kowe. Aja ngantek gumedhi. Memang gak ngaji ya aja apa jenenge duwe rasa bahwa kamu karena sudah bisa. Ya wis aku selanyah iki. Apa? Ngrungokno itu takabur. Man takabbara wada'ahu. Wa man tawadha'a rafa'ahu Allah. Kalau kamu merendah, air datang ke tempatmu. Ilmu datang ke tempatmu. Kudu tawadhu. Iki ning kene ana kelompok yang ketiga yang dingendikake Kanjeng Nabi wa masaluman lam yarfa bidzalika ra'sa. Orang yang tidak mau sombong ini lam yarfa dzalika ra'san. Dinggo gak gelem ngrungokno moh. Gak mau menerima hidayah Allah yang dibawa oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lho iki hidayah Gusti Allah sing dibawa Kanjeng Nabi yang diajarkan ke kita itu adalah hidayah dari Allah. Al-Qur'an itu hidayah dari Allah yang menyampaikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kok ana sing mendele ora gelem ngrungokno. Ini contohnya kayak iki mau. Air datang kekayaan dari tanah sing datar tidak bisa menyerap air dan tidak nukulno apa-apa. Ini paling cilaka dhewe yang ketiga ini. Ya lumayan sing iku mau. Yang kedua sing paling diharapkan kita itu ikhtibat itu kepada yang pertama. Ya menyerap air, menukulkan, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, memberi manfaat pada diri sendiri dan memberi manfaat kepada orang lain. Babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli wallahu a'lam bishawab.